Croeso chi unwaith eto i'r Gell. Mae'n ddydd Gwener, mae'r wythnos yn dirwyn I ben a fi'n cael rhannu chydig bach o feddyliau efo chi. Un o'r cwestiynau mae pobl yn ei daflu at Gristnogion o dro I dro ydy, pam bod na gymaint o thrygioni yn byd? Os ydy Gristnogaeth yn wir ac os ydy Duw yn holl a lluog, pam I fod yn gadael I bethau fod fel y gyma nhw? Mae cymaint o ddioddau ac yn aml pobl sy'n ymddangos yn bobl dda yn dioddau. Pam? I rai mae'n gallu bod yn gwestiwn difrifol iawn. Pan maen nhw efallai yn dioddau I hunain. Neu yn gweld rhywun annwyl yn dioddau a mae'r grio yn dod o'i calonnau nhw. Pam fod pethau fel y gyma nhw? Mae'n eraill dwi'n amau sydd yn defnyddio'r cwestiwn I guddio rhag wynebu'r her mae Crist ni osod o'i blaen nhw. Ond yn sicr mae poen yn reality yn y byd yn tydi. A'r cwestiwn yn herio ni, be fedrwn ni wneud efo yn poen? Bore ddoe mi ges I brofiad o boen. Poen yn ymraich. O'n I yn yr ardd yn chwarae efo ben fy wyr, roedd o eisiau gêm o dodgeball, lle mae un yn taflu'r bêl at y llall a'r llall yn trio osgoi cael ei daro. Ac wrth I mi geisio osgoi cael yn haro, mi nes I faglu dros rhyw garreg disgyn ar yng nghefn. Ac wedi mi godi, wel, oedd y malchder I wedi brifo dipyn bach, ond mi oedd ymraich i'n dechrau brifo, oedd yng ngarddwr ni chydig bach yn poenus. Dyd I gwir, oedd hi'n mynd yn fwy poenus, ac ar ôl chydig bach o'n i'n edrych I lawr, a mi oedd hi'n dechrau chwyddo. O'n i'n ceisio anwybyddu, ond roedd y boen yn gwrthod mynd. Oedd yn dod yn amlwg fod rhywbeth o'i le. O'n I wedi straenio ligament. Neu oedd yna rhywbeth gwaith wedi digwydd, oedd hi'n efallai wedi torri rhyw asgwrn. A chi'n ôl, dyna un peth mae dioddefaint yn ei wneud. Mae'n gwneud I ni dybio bod rhywbeth o'i le. A mae dioddefaint y byd yn gwneud I ni dybiad fod rhywbeth o'i le yn byd ni. Mi gewch chi rhai fel Richard Dawkins sydd yn dweud, wel, hap a damwain ydy pob peth. Dyma'r byd fyddwch chi'n disgwyl I gael. Mae rai pobl yn lwcus, mae rai'n anlwcus, a does dim byd fel chi'n neud amdano fo. Just grin and bear it a gobeithio bod chi'n un o'r rhai lwcus. Mae'n hawdd iawn deud hynny pan mae rhywun arall ymhen draw'r byd sy'n dioddau. Pan mae'r boen yn dod yn agosach ata ni, tydi ddim o'r hawdd I anwybyddu, ac yn wir, mae yna rhyw reddf yn gafel ynddo ni, sydd yn deud, nid fel hyn mae hi fod. Mi ddyle hi fod yn wahanol. A dyna'n union mae'r Beibl yn ei ddeud, ych chi'n gweld. Mae Genesis yn cychwyn efo Duw yn creu byd perffaith, gydag Adda ac Efa mewn perfeithrwydd yn adlewyrchiad o Dduw I hun, wedi creu ar ei lun a'i ddelw. Ond dyna fe ddoth y cwymp, pan gamodd y ddau allan o lwybr I fuddod a chael ei halltudio o baradwys. Ond fod y ddynoliaeth wedi halltudio o baradwys, mae'r atgof yn rywsut yn calonnau. Mae yna rhyw syniad y dyle pethau fod yn well. Nid byd o boen a fiechyd a draen. Ddyle hi fod nid byd wedi torri fel hyn. A dyna o'n i'n dechrau amau efo fy mraich. Nid fel hyn oedd I fod, a oedd yna asgwrn wedi torri. Yr ail beth mae poen a dioddefaint yn wneud wrth gwrs ydy gwneud I ni chwilio am wellhad, neu chwilio am feddyg. Felly ffwrdd â fi Ysbyty Gwynedd, masg am fy wyneb, embaras yn ynghalon am faglu a disgyn, ond gobaith hefyd bod yr ateb yn mynd I ddod i'r boen. Rwan diolch i'r staff yn yr ysbyty, nid rhoi paracetamol I mi a deithau yn fynd I ffwrdd arnyn nhw. Does dim byd allan I wneud, na, nid yna ddarin nhw ddweud. Bydd arnyn nhw edrych, holi, teimlo, ac yna mwyn gweld yn iawn, ges i'n anfon I gael lluniau peled yr ex wedi cael I tynnu o'r fraich, I weld be oedd yn digwydd. A dyna lle oedd y broblem. Oedd crac I weld drwy ben y radius yr asgwrn yn ymraich. Oedd yr asgwrn wedi torri ac angen rhoi'r fraich mewn plastar.
Felly, wrth i ni feddwl ble gawn ni feddyg i drin poen y byd, rhaid mynd at yr un sy'n gallu gweld y broblem go iawn. Nid rhyw feddyg fydd yn rhoi rhyw paracetamol bach a dweud wrthon ni am fynd i ffwrdd, nid rhyw ateb dros dro dan isio i boen y byd yna ci. Ond rhywun all wybod beth ydy'n problem ni yn ei ddyfnder. Mae'r salmydd yn dweud, arglwydd, yr wyt wedi fy chwilio am hadnabod, gwyddos ti pa bryd y byddaf yn eistedd ac yn codi, yr wyt wedi deall fy meddwl o bell. A mi ddydodd Iesu beth oedd y broblem yn gwirionedd. Nid hap a damwain yn y greadigaeth, nid dyna di'n problem ni. O'r galon, meddai fo, y daw cynllunio drygionus, llofruddio, godinebu, peteinio, lladrata, camdystiolaethu a chablu. Dyma'r pethau sy'n halogi rhywun. Y broblem ydy'r hyn sydd yn calon ni. Yn wir, mae'r Beibl yn mynd mor bell a dweud mae'r unig obaith i ni ydy heart transplant. Cael calon ysbrydol newydd, calon o gig yn lle'r galon garreg sydd ganddo ni. Yr unig feddyg fedd y roi hwnnw i ni ydy Iesu. Yr un ddygodd yn hafiechyd i hun a'n golchi'n i waed cyn anfon i ysbryd i fywhau ein calonau ni. Mae aelodau Capel y Ffynnon yn gwybod mae un o'n hoff benillion ni ydy hwn. Fe ddaeth i wella'r archoll trwy gymryd clwyf ei hun. Etifedd nef yn marw i wella marwol ddyn. Yn signo i maes y gwenwyn ar oes y sarff i ni, ac wrth y gwenwyn hwnnw yn marw ar galfari. Ddoe mi o'n i'n ddiolchgar am feddygon a gweithwyr ysbyty Gwynedd. Ond am dragwyddoldeb, mi fyddai'n ddiolchgar am Grist, y meddyg da a'r ateb i boen y byd. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n troi atat ti yn ymwybodol yn bod ni byw mewn byd o boen. Ond da ni'n troi hefyd yn diolch i ti fod Crist yr un sy'n cydymdeimlo â ni yn holl amgylchiadau, bod Crist wedi rhoi bedd i boen y byd. I fod o wedi dod a marw ar mwyn i ni gael byw. I fod o wedi dioddau canlyniadau yn pechod er mwyn i ni brofi gras a bywyd yn ddyfo. Os gwelid i fod yn dda, helpa ni i fod yn brysio i gydymdeimlo'r rhai sy'n dioddau, yn estyn llaw i helpu os fedrwn ni, ond yn fwy na dim. Helpa ni i gyfeirio pobl ac i gyfeirio'n hunan heddiw at y meddyg da, all ateb boen dyfnaf yn calonau trwy i drygaredd a'i gariad. Amen. Wel, penwythnos yn dod. Dydd Sul gallwch chi ymuno efo ni yn hoedfa bore Dydd Sul y tro yma Aron Treharn o Gaerfyrddin sydd yn pregethu. Ond nos Sul mae cynhadledd mudiad Efengylau yn cychwyn. Mae yna gyfarfod am 6, chwiliwch safle wer mudiad Efengylau i weld. Ac am 6 mae yna oedfa a funem pregethu fanno a nifer o gyfarfodydd yn yr wythnos sydd yn dod. A mi gawn ni Gair o'r Gell gobeithio, os na fyddai di disgyn eto, mi gawn ni Gair o'r Gell eto wythnos nesaf. Dan eich bendith.